Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan. Eg amcan, eg amcan. Zid, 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 zid. Zid, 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 zid. Zid dɣya, zid, zid. Zid, zid. Neccin qa ulac naw ttemniyat-nni. Aqqit. Ulac ɣa d aryaz-u. Zikka wanadat. Si Lḥusin. Lla sidi. Wa diri ca? Lla, wa diri ca. 10. Nniɣ-ac? Wa ẓriɣ bu Lḥusin? Lla, wa ẓriɣ chef. Ackid lfen iḍfa-aɣ Idir. Xli ssma izdeɣ? Lla, wa ssiɣ chef. Maca ifaq akid. Maca yenna-c ḥcuma mamk tteggmem, maca tɛawaneɣ kenniw, kenniw teṭṭfam-ayi. Allô. Sidi, muxabarat-inu ira tfuẓi cwiṭ. Min iga Lḥusin? Dommage. Tebdit ɣir kulci ihun. Wellah lɛaḍim ya. Ruḥ ar lvilla-inek, raǧa dayi. Cuf, xzar ɣari, xzar ɣari. Aji, aji. Allô. Min da tegged? Raḥ d cci nack. Lmuhim, cekk ad d-axḍiɣ, ar xminni cemsi gag umcan-nni. Neɣ ad qaɛed cwi ɣa zzu s kiki ḥra. Ṣalaḥ ikkes kamirat n lvilla d tnayen. Ixs ad issenk kamirat-nneɣ. Labud zi kamirat. Iwa bra kamirat qa neccin d idaɣaren. Lla. Tura xcek aqa-cek mliḥ ak Ṣaleḥ, wa teḥwijed bu kamirat. Mana wara ruxa tekkti dagi a Kenza? Cekk dagi ruxani? Cekk ad kkax ad uyax. Lla, raja. Cekk dagi? Siwer, nṭeq. Qa mara dagi megram ccek, ad nesbedd manaya zi rux, bra ma nugaɛ ad ɣa zzat. A Kenza, qa cwi wa teqqimed tesseɣded. Kenza. A Kenza, xzar-d ɣari. Ur dak s walu mara tcekked. Maca cwi wa teqqimed tesseɣded. sawlen c d Lḥusin. Nnan-ayi aqa-c gi villa. Ad fak ɛawdeɣ kulci. Ad ak-d-yas ijj n ruxca s 20 milyun. Iyyah, aqa nekki dis kulci. Lmuhim, aqa-c rxedma teɛjeb-ayi g umcan-nnes. Qa twin nhar lmunafisin cfiɣ awma. Wa yalla, nedda. Wa ɣza jmaɛt ssenni, marra min tebɣiḍ ini, jmaɛt ssenni, mɛawanet. Yalla, yalla. Yalla, wa nedda. Baqa tsuna, da binti tsuna qa. Yalla. Ɣas rḥeqq. Aseɣdi-c wa itwaha. Aseɣdi wa itfekki bu imxumbar. Aseɣdi tneɛniɛent ɣas lmacakil. Wa dimma neḥsen zeg wawar, zeg umsaweḍ. Mara teqqim da muk Kenza, ad imma nirfus ijar-am d Idir. Uca ḥsen in-as tidet. In-as cem. In-as mic ma xewjen. Allô. Hna kulci mezyan. Kulci mezyan. Ṣafi. Ckun? D nnec, wa necc ukci mi kan 12. Min ɣa tezzut? Wa zzux walu. Zzux yiwdan-nni da jjix. Wa da ḥedd. Zemrix wa k-iteɛjeb bu lḥal. Allô. A ssi, ma isekkin? Qa tra ixewni zzay-sen itkelfen walu, tilifun-nnes ixsi. Furbulit-as ssekɣ-awen-t-id s yiwdan-nnes kulci. A ṣaḥbi, qa rebda temɛamar xak-is, qa nhar usiɣ mi t-id-ɛawen wa. Ijj n wawar d ac ɣa inix. Zi 6 saɛat ɣar tiri d ac d iḥarragen-nni. Srid niɣ? Ṛebbi, wa kmin ɣa d-inid ɛad kter. Hay, hay. Iḍha-d xwi ɣari min ɣa inix kter. Ḥubba-k d aṣuni can, cwi teɛjib-ci tmaziɣt aṭas, teɛjib-i rxedmet. Texs ad nexdem, merḥba. Wa texs ci, jj-ayi ḍebbax ujeǧǧif-inu. Amma s wa tɣil am beqqa bla ma cnaw cekk. D ijj taci ɣ ixef-inu d walu zdat-s. Uqqa ci min a ssi Ṣaleḥ. Nec teḥtaramx-c. Uc kan baba. Nec ɣir azzuɣ nexdem marra. Isabis-nni n ddiwana melmi? Ɛla ḥal. Ɛawed xafi. Cruɣ ad raḥeɣ. Siti ma ɣad yili tfehmem. Jjiɣ-c g lxir. Zeg wami mserqameɣ d cem, twariɣ cem tesqaḍ. Ɣas sixwa cwayt ur-inem. Aqa-yi da. Hati ɣad am-rreɣ cwayt zi lxir-inem. Ṣṣeḥ, min da ma iniɣ a Ḥuriya. Ajeǧǧif-inu ccaṣ iseqsan, ɣas nufiɣ twarit. Ur ssineɣ ma ɣar icem lḥeqq a min iḍ ijwawar ma lla. Zemma ad ayi-tḥesbed d učmam. Qa ssneɣ ila ra tecmuɣ am ḥedd am nec. Mri ufiɣ ɣar tiri učmam cnuc. Iwa aqa-yi da mra tqebred xafi. Zeg wami da yesmeḥ wayaz-inu. Icem a yemmi-s n wala. Maca tmenɛex, a tmenɛex. Arbab-nni, ar ɣa qḍan lɣaraḍ, wi firan aqaṭɛa ɣa da yesmessi. Sḥessta yeḥrem, qa nec-it tneɛmut. C mamec ttwariɣ Firun neɣ d Ḥusin. Ixeṣṣa a ten-neḍfa mliḥ u ten-neḥḍa mliḥ. S min dawem ɣa iniɣ, tajjem aziz tkellfeɣ nnitni. Waxxa. Bis bis. Bnadem-nni mani ma yekka ad yeḥḍar. Aqa deg ujenna ad yehwa, aqa di tmurt ad iqɛed. Necc ad raḥeɣ ɣar bu ifiran ad sexsiɣ times i dayes yarɣin. Yallah, wakken ur ttwariɣ da zzati. Yallah, ḍreq. Idir yuca ijj n jjehd imɣar. Zgad uɣa tmenɣiɣ weḥdi ak lewḥuc-nni. Uca nniɣ-as mliḥ. Ta nettat i d ijj n licara zi Sidi Ṛebbi lɛalamin, ḥima ad bdiɣ ijj n tudart d jdid. Texsid? Wa ssineɣ. Ɛemmas wa xarṣeɣ di manaya. Maca tessned a Ḥuriya, temsar-iyi mecnuca icten tuɣa tegga weḥd-s di tadest. Ijj n cwayt, issiɣ xas ḥedd tfawt. Uca tfaḥ aṭas. Nnas mliḥ ad bdiɣ ijj n tudart d jdid. Maca cwayt tufa min twara yamenni itxewwej-it. Itaẓ s lefraḥt-nni. Maca tiri tweḍḍa. Amenni dih msawra necc. Yallah nniɣ-as bismillah ad bdiɣ tudart-a, ami ufiɣ ixef-inu weḍḍaɣ ɛawed. Maha, yak mi iga mci n tḥajet Idir? U d Ṛebbi iqeǧǧeq ggiɣ di sdiqt. Iwa Llah iḥsen lɛawn. Ict n tẓiṭṭaf am cem, u di ḍḍuruf-nni ɣam, qa iqsiḥ xas. Maca, mic mijin ad tfekkar xas am udaɛmaqar. U deg-s bu tiqqet. Yak ma tfeḍ xas ci n ḥajet, nniɣ-as xarqex. Ṣafi, wa qa walu. Jj-ac mar xaḍa-inem. Lla min iniɣ. Minzi ixeṣṣa-yi ca n ijjen a kis ssiwreɣ. Wa tifeɣ ma neḥsen zzay. Neɣ ngerru. Qa s iman-i ur rḥar. Ruḥ s tarbiḥt-nni, ḍebra xasen taɛessast. A bu ifiran-nneɣ, ad tqadic ax manaya. Necc twariɣ marra min itegg Idir d birikulat wah. Ura d wenni zreɣ di traɣan. Wa t-nessin ca. Maca ncekk illa Idir issen-it. U ixeddem akis. Ala. Imi t-ijjen ɣam d-yas cem. Qa ṭafi iraḥ ɣar wenni ixdem akis waha. La. Wa izemma. Minzi mi d-yusa tuɣa wa yessin ḥedd. U necc igga-yi d abrid. U ɛad aqa ittsewwaq zzay. Idir lɣarad-nnes d tinɛacin waha. Necc qa itebba-t ayda ntatit. Iwa, necc itban-ayi d ijjen rxar uterras. Ibedda kidi, iɛawen-ayi, yus-d issicxa fi ɣar taddart. Tuɣa ixs ad yuc tinɛacin qaɛ bac ad issufeɣ baba zi reḥbes. Necc wa nniɣ bu lla. Maca Idir nniyet-nnes tuǧǧeɣ aṭas. D manaya i d-itejjen ad t-xarṣeɣ. Ma kis kemmreɣ rxedmet, ma wa kis tkemmireɣ. La, la, kemmer. Qa qaɛ min tennid amya d ccek waha. U xas ṭṭif bu ci n tḥajet nican. Wa lmuhim, cem kemmer akis, tisi tḥaḍa-nnem. Semḥ-ayi a Ḥuriya-inu. Zi ṣṣbeḥ nessawar ɣir xafi. Qaɛ wa cem-sseqsiɣ cem. Min di teǧǧid, mamec teǧǧid. Necc cekṭaɣ zzay. Walakin jjaneɣ zi manaya Kenza. Azuɣ am-iniɣ qa xseɣ bidyu-nni. Tessned illa necc wa ɣari yeǧǧi ca, aqa-t ɣar Idir. Ssneɣ, maca xseɣ a kis ssiwreɣ. Qa ḥwajeɣ-t. Xseɣ wenni da igen manaya ad ixeṭṭeṣ kulci. Qbel ma d-yas rebḥa, tiri arriɣ-d iḥarragen-inu s minzi mma. Iwa ḍḥec. Xaḍi ḍḥec wa ɣa iḍḥecn ɣa unekka. Aqc minzi tfuḥated. Tujda bih min ɛeddu nec s ufus. Billah ya Ṣaleḥ-nneɣ, ya mara wa c-jjiɣ tetta wa ǧǧiɣ d umac. Aqc min dik wa iḥri. Ur c-iteɛjib lḥal. Ur tɣir c, ḥseb ixef-nnec i lḥaǧ temɣar. Cek ɣa ijj n walu imɣar. Mḥu! Mḥu, awi-d ddwa! Mḥu, awi-d ddwa! Min k-yuɣen? Ma tdurem di ḥenjar imeẓyan? Ha tugi ad tinid min cem-yuɣen. Ḥuriya tarzu avidyu-nni n farmasya. Mcak ad ak-s-nniɣ? Wah. Min das-tennid? Min das ɣa iniɣ? Nniɣ-as avidyu aqa-t ɣar-c. Wi tefhimt. Arzuɣ am-iniɣ ma tennid-as min cem-yuɣen. Jaweb-d f useqsi. Iwa avidyu qa itxeṣṣa ad ẓreɣ bab-ines d amezgaru. Maci taḥenjat qa tarzuɣ x rḥeqq-nnes. Akken ẓriɣ. Qa taḥenjat ra nec qqimeɣ s umnuz-ines. Maca qa trajiɣ ssiyed ad d-iraɣ, a k-id ẓreɣ mux-as. Hiya rxu neccin d ur d isem ɣa-neɣ awandati. Ntegg ɣir min ixes netta. Iwa qa ssiyed itɛawan-aneɣ. A weddi netta qa iqeṭṭa lɣaraḍ. Wa ssiɣ mecḥal min izzenz avidyu. Furmunit iḥarragen. Tsemma-t ticca s uqemmum-nneɣ. Sḥess ad ac-iniɣ, mara c-k-iɛjeb asman-aya, qa c wa d-iɛjib ca. Yak nniɣ-am a k-id-ẓreɣ ak ssiyed-nni d amezgaru. U yak nettafeq ɛawed. Ad teqqim bu ddiq. Tsemma ma dagi ma dags. Niɣ dag-neɣ s tnayen. Min das ɣa iniɣ i Ḥuriya? Dur day ta Ḥuriya. Ini-as min dam-nniɣ. Si Ɛebdeslam, ixeṣṣ ad aɣ-tegg tajellajt i Mḥu ma nfeḍḍa lmuckil. Tefḍid lmacakil-inek beɛda? Nec ur ɣari bu lmacakil. U ɛad wa ixriq wid ɣa igg lmacakil. ألو، بلاتي، ما تقطعش، الله يخليك، ما تقطعش. هانا آمر. اسمح لي تعطلت عليك، ها؟ معليش، غير شفتك نسيتيني وقلت نفكرك. غير اسمح لي، والله إلا نسيت. داكشي اللي قلت حتى أنا. أشنو درنا في داك الفيديو؟ شنو بغيتي؟ نتلاقاو دابا؟ لا، ما باغيش نتلاقى مع شي حد. وجد 20. غدا غير نعيط لك جيبها لي. ولكن 20 راه ما عنديش. إيوا جيب 30. هذا إلا ما باغيش نزيد نطلب أكثر. واخا، واخا. ألو، ألو، ألو. Ixuc Ṛebbi umeḥruq n baba-c nqeḍɛa. Mani, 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 mani. ألو. As-d ɣari rxu. Lla. Nniɣ-ac d lla. Amesreq di chantier. Yallah, maca ahna ci. Dɣya, d abrid. U netta d Ṛebbi ɛad wa yessin bu ifiran min yeɛna. Nec ad yessegd ujemma aggud wa izemmar ad yessebyen ula d ixef-nnes. Min yeɛna ɛawed a Ssaɛid? Ayen nec a sidi ad ixec 30 melyun nniɣ-ac feḍḥeɣ. U netta ma yessen min yeɛna wa yessin ca. Min ɣa tefḍeḥ di bu ifiran ddunect marra tessen lefḍiḥa-nnes. Pikanti, cek tzemmaṛ ad tfeḍḥeḍ ca n ijjen ifeḍḥ ixef-nnes s ixef-nnes? La. Waxxa, twa lmilef. Min tgem ak iḥarragen-nni? Wa qa nxeddem a Zzaɛim. Musa kellfeɣ-t ad iḥḍer Ḥusayen, bis bis ad iḥḍer Ḥamid Kulata. U iḥrem maẓut a qa ssiwreɣ akis. U ɛawed, wa qa rebḥeɣ iha u zemmar ad adfen. Waxxa ya menni a Pikanti, qa ur ɣaneɣ bu lweqt. Wa dak itiri bu umnus a Zzaɛim. Qa tenna-t, tenna-t. Ad ken-iɛawen Ṛebbi. Yallah, wenni netta. Ix uja irbeḥ ara yawren. Ɣas tun lmakla, lxaṭer n bu ifiran, lxaṭer n jadarmiya. Ad igg Ṛebbi lɛaqiba ɛla xir wa. A ṛṛayes, inna-k qa ad yili lijtimaɛ lmejlis ljamaɛi bac ad nkemmel x lxedmet-nni mani ra nbedd twarat-nni iɛdan. Nniɣ-am. Min ɣa nexs qa Ɛmer ad nejj bu ifiran ad igg marra min yexs. Ad ittu ticti-nni iḥerreg. Walakin qa ɣaneɣ iwdan i xaneɣ iṣewwten ad ffɣen berra i lmadar lḥaḍari. U cuf ad ak-iniɣ ijj n lḥajet, qa bu ifiran ɛemmas ad ittu di tinni. Ad it-iḥerreg teqseḥ bezzaf xas. Cemma ma iḥbu tḥerreg-nni xaneɣ iṣewwten. Cḥal ma xsen ad hen-d-awiɣ. Bu ifiran ad ittu s bessif xas. Walakin ur tɛedder qa ɣaneɣ iwdan ttiqan dagneɣ. Ur tettu ci ɛawed ifeǧǧaḥen umi yazzu ad yawi tamaḍt. Ssiyasa ixs ad tegged, wa nfeɛ ca kina. Ixeṣṣ-aneɣ ad nweqqer iwdan, ad neḥtarem, qa mani yewǧeb d wenni netta. Cuf, ma mi tḍeḥḥakeḍ qa ssawareɣ akik nican. Bac yallah ad nar cwiṭ tinsar, ssiyasa, lintixabat. Hay, hay, hay. Tiqdilit deg ssiyasa-nni. Wa tettu ca illa qa necc mi gin dinni. Ih, walakin qa necc staḥeqqeɣ ad iriɣ din. Qa dinni bezzaf n leḥwayeǧ ur ǧewwdent nettat. U necc aqqa-yi mesteɛedda ad tent-ɛedreɣ. U cuf ad ak-iniɣ qa necc ad d-awiɣ iwdan bra afran akk bra tnayen. Weḥdi jjiɣ ad geɣ birikulat aqaɛ. Qbel ɣa tewweḍ aman-aya, ruḥ-d ijj tiɛjent. Ur ha ɣa g lwizara n ddaxiliya inek lha. Kra testqiɛ d lweqt. Wa bu iḍsa. Lweqt wa ithimmi. Cafiq, ixs-ic ad teffɣeḍ zi lḥala i di teǧǧiḍ a ṣaḥbi. Ad tebdiḍ tudert-nnek zi jdid. Qa wa ǧi cek d amezwaru niɣ d aneggaru mi temsar manaya. Tudert-inu bla ḥurriya, bla qs zzayes. Qeṭɛeɣ ɛad mi s-yewqeɛ min yewqɛen. Maca qa manaya. Musa, ruḥ ad taḥeḍ. Niɣ ad ffɣeɣ, wellah ma ɣa k-tɛeqbeɣ di tani. Maɛlic a Kenza, maɛlic. Iwa cem teggid min xam. U Sidi Ṛebbi lɛalamin d ameqqran. Yallah. ar itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen, neccin tammaḍt ikenniw ɣa yeccen, neccin